السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة. اليوم نروحوا le module de biostatistique، donc راح نديرو les tests، mais avant ندخلو في les tests ندير لكم une petite révision هكا باه نشفاو شويه، باه نتذكروا مع بعض la biostatistique، la base تاع biostatistique descriptive. Donc les graphes، les graphes منحنيات. واش عندنا؟ Donc يكون عندنا une variable quantitative continue. Donc دوكا normalement على بالكم واش هي une variable quantitative continue. Donc هاد la variable quantitative continue، les graphes تاعها زوج هما l'histogramme ولا منحنى الاعمده اللي يكون adjacent، c'est-à-dire اعمده متلاصقه، ما كاش l'espace entre les barres هادوما، et polygone des fréquences. Polygone des fréquences هو منحنى عادي. OK، la variable quantitative discrète si les variables sont non groupées. اذا les variables تاعنا ماهمش dans des groupes، dans des classes، عندنا un diagramme en barre، en bâtonnet. Ok. إلا عندنا des variables qui sont groupées، يكون عندنا un histogramme non adjacent. Donc هادوما تحفظوهم كيما هكا برك، c'est facile. Donc pour la variable qualitative. Donc la variable qualitative إذا كانت nominale، عندنا le camembert، le camembert اللي يكون دائرة، donc الدائرة المثلثية، نحسبوا الزوايا et tout، donc نديرو ب la proportion. Et le diagramme en barre toujours. Et إذا كانت ordinale تانيت نديرو le diagramme en barre. Pour les paramètres de position، عندنا donc toujours la moyenne, le mode, la médiane, les quartiles. Donc les variables quantitatives. Toute variable quantitative, la moyenne تاعها تكون تساوي، donc mu تساوي 1 sur le total des effectifs، donc مقلوب les effectifs التكرارات fois مجموع les xi ولا les variables تاعنا. OK، le mode نحسبوه ب la valeur la plus fréquente، juste في les variables quantitatives. Le mode هو la valeur le plus fréquente، هي القيمة التي تتكرر كثيرا، هذه هي le mode في les variables quantitatives. Donc pour la médiane، la médiane elle sépare la série en deux. Donc la médiane هي اللي تسيباري لنا la série en deux. La médiane في la variable quantitative، donc elle est simple. Pour les paramètres des dispersions، ok، les paramètres de dispersion، عندنا la variance. La variance égale donc l'écart type au carré. La variance هي l'écart type au carré، donc هي 1 sur n، هي كسر مقلوب التكرارات fois مجموع donc les xi moins la moyenne au carré. Donc تجبد la première variable، ok، تدير moins la moyenne au carré، plus la deuxième variable moins la moyenne au carré، jusqu'à تلحق la dernière variable، و le tout تضربه donc في مقلوب le total des effectifs. هذا هو la variance ولا l'écart type au carré. اذا حبينا نحسبوا l'écart type، نديرو الجذر التربيعي la variance وراح نلقاو l'écart type. Le coefficient de variation، le coefficient de variation هو l'écart type على la moyenne fois 100. Ok، c'est un pourcentage. L'intervalle interquartile، l'intervalle interquartile، ok، يعني المجال بين les quartiles تاعنا. Ah, pardon, les quartiles تاعنا. Donc le quartile 3 moins quartile 1. Donc quartile، le dernier quartile نقصو منه le premier quartile. L'étendue، l'étendue، l'étendue هو l'extrémité supérieure تاعنا، ok، moins l'extrémité inférieure. إذا كان عندنا donc 5 حتى عندنا 10 par exemple، donc l'étendue يكون 10 ناقص 5. Ok، voilà. نجيو دوكا donc la loi normale. Ok، alors la loi normale، كي نقولوا loi normale ولا la loi، d'abord نبداو la loi centrée réduite. واش هي la loi centrée réduite في les statistiques؟ هي كي يكون عندنا une moyenne qui est égale à 0 et un écart type qui est égal à 1. واش معناتها؟ كي تجي ترسم المنحنى تاعنا، راح يجيك منحنى تاع دالة زوجية، OK، في الوسط تاعها c'est المبدأ 0 اللي هو la moyenne، OK. ومن بعد chaque fois تدير، donc chaque fois تروح ب 1، c'est un écart type. Par exemple، 0 moins 1، moins 1، c'est le premier écart type. هنا 0 ل 1، c'est aussi le premier écart type. دوكا من هذا المنحنى هذا تاع la centrée réduite راح نخرجوا les théorèmes ولا donc راح نخرجوا المعادلات، OK، اللي نحتاجوهم في الحساب تاع la loi normale. Donc هنا واش تلاحظوا؟ D'abord، في المنحنى بدينا من moins l'infini لحتى plus l'infini، 0 في المبدا. Donc كي نروحو للناقص نبداو ب moins 1 ونطلعو، الزائد نبداو plus 1 ونطلعو. Donc اذا قلنا، اذا هزينا هاد la partie هادية كامل من 0 ل moins 1 و من 0 ل plus 1، هادوما les deux parties هادوما، واش تلاحظوا؟ تلاحظوا انه هاد la partie هادية كامل هي un demi تاع هاد المنحنى كامل، n'est-ce pas؟ هي النصف تاعو، وهاد la partie كامل هي تاني النصف تاعو، OK. Donc نقولوا واش هي la probabilité، OK، تاع x يكون inférieur من 0؟ كي ديرو x هنا، un x نديرو هنايا، ça veut dire qu'il est inférieur à 0، il est négatif. واش هي la probabilité يكون هاد le x هذا inférieur à 0؟ C'est-à-dire la probabilité هادية هي هاد المساحة. وين نلقاو la probabilité؟ في المساحة هادية. واش هي la probabilité يكون هاد le x inférieur à 0؟ هو كي يكون في هاد المساحة التي تساوي un demi تاع المساحة تاعنا كامل، ولا التي تساوي 0,5 تاع المساحة تاعنا كامل. Donc la probabilité que x soit inférieur à 0، c'est 0,5. La même chose، la probabilité que x soit supérieur à 0 هنا، c'est 0,5. Maintenant، إذا قلت لكم واش هي la probabilité انه يكون x inférieur à moins 1، x تاعنا يكون inférieur à moins 1، c'est-à-dire يكون من moins 1 ل moins l'infini، هاد المساحة هادية. اذا لاحظتوا bien انه هاد المساحة هادية راح تكون تساوي هاد المساحة هادية. علاش؟ خاطش le zéro، il partage la série en deux. ومن بعد هذا كامل 0,5، هذا كامل 0,5، OK. اذا بدينا من ناقص 1 لهنا ومن 1 لهنا، c'est la même chose. Donc la probabilité que x soit inférieur à moins 1 égale à la probabilité que x soit supérieur à 1، n'est-ce pas؟ Donc إذا جينا نحوسو على la probabilité de x inférieur à moins 1، راح نكتبوها هكذا، donc égale à la probabilité de x supérieur à 1، OK. دوكا شوفوا، la probabilité que x soit inférieur à moins 1 égale لوشنو؟ Égale à 0,5 moins la probabilité que x soit supérieur à 0 et inférieur à 1. Tous les théorèmes اللي عندنا donc la loi normale ولا la loi centrée réduite. Donc إذا كان عندنا p de x moins inférieur à a، راح نديرو une lecture directe à la table. هنا ما عنديش la table تاع la loi normale معايا، mais عندي la loi، donc عندي le test de khi-deux، la table تاع le test de khi-deux، mais le principe، c'est le même. حبيت برك نوريكم كيفاش تكون القراءة من la table. Donc القراءة من la table، اذا كان par exemple عندنا p de x inférieur à 1، نروحو ل 1 نقراو، هذه هي la probabilité. إذا كان عندنا P de x inférieur à 1 demi, نروحو ل 1 demi. هذه هي la probabilité. Ok, نجيبو 1 منا et le demi منا. Ok, donc P de x inférieur à moins 1, mais ما كانش في la table عدد سالب, ما تكزيستيش. Ok, ça n'existe pas. العدد السالب ما اكزيستيش في la table. Donc واش نديرو حنايا? لازم هاد السالب هذا يروح. كيفاش يروح? في le théorème هذه اللي لازم نحفظوه, يقول باللي P de x inférieur à moins a égal 1, واحد ناقص P de x inférieur à a. Ok, لازم نخرجو منه le inférieur à a, لازم نخرجو منه le عدد الموجب. Donc العدد الموجب, العدد هذا, la probabilité que x soit inférieur à moins a, c'est 1 moins la probabilité que x soit inférieur à a. Ok, إذا جينا نطبقوا هذه في الرسم تاعنا, la probabilité que x soit inférieur à moins a, هنايا هذه هي هذه المساحة هذه, يقولنا هاد المساحة هذه تساوي هاد المساحة هذه. هو واش قالك? هي 1, واحد, اللي هي كامل المساحة هذه اللي عندنا, moins P de x inférieur à a. نقصو P de x inférieur à a, هي P de x inférieur à a هي منا لهنا. كي نجيبو هذه نقصو منها هذه, واش تبقى? تبقى هذه, وهذه تساوي هاد المساحة هذه, n'est-ce pas? J'espère que vous avez compris le point هذا. Donc نتوما toujours ديروا هاد المنحنى قدامكم, هذا الرسم قدامكم مع la moyenne égale zéro, اسمو l'écart type 1, وراح تشوفوا انه هاد les théorèmes هادوما c'est logique, c'est à partir de من هاد les paramètres هادوما اللي استخرجنا هاد les relations. دوكا نروحو, نسيت ما قلت لكمش, la probabilité que x soit inférieur à a نقدروا نكتبوها pi تاع a, puisque le pi تاع a هو directement في المنحنى راح نقراوه directement. هذا pi de 1, pi de 2, pi de 3. Ok, نقدروش نديرو pi de a العدد سالب, ça n'existe pas. Donc نروحو le troisième théorème, donc la probabilité que x soit supérieur à a. Même supérieur à a ما نقدروش نديروه في la table. Ok, donc le supérieur هذا لازم يتحول ل inférieur. Voilà, donc تجيبو نديرو 1 moins p de x inférieur à a. Donc le p de x supérieur à a, c'est 1 moins p de x inférieur à a. شوفوا واش تلاحظوا هنايا, P de x inférieur à moins a égale à P de x supérieur à moins a. درناه هنايا ولا ما درناش? درناه. P de x inférieur à moins 1 égale à P de x supérieur à 1. Donc c'est la même chose. Les deux واش يدير واش donc يساوي 1, واحد ناقص la probabilité que x soit inférieur à a, inférieur à a. Donc le troisième ou le dernier théorème اللي عندنا, c'est quand on a la probabilité que x soit entre a et b, x supérieur à a et inférieur à b, donc égal à la probabilité que x soit inférieur à b moins la probabilité que x soit inférieur à a. Donc ça égale à pi de b moins pi de a. Voilà. Donc دوكا إذا درنا هاد l'exemple هذا, donc هذا c'est lecture de la table. شوفوا انا هنا ما عنديش la table تاعي معايا, sinon نتوما تديروا في Google donc la table de la loi donc de centrée réduite, la table centrée réduite, تخرج لكم. من بعد القراءه قلت لكم كيما donc هنا par exemple P de x inférieur à 1 21 5, تروحوا تجيبوا le 1 منا, 0,5 تجيبوه منا وتقراو. Ok, كي تقراو راح تلقاو 0.9332, تكتبوه كيما كان, ما كاش تدوير ولا, تكتبوه كيما كان العدد. P de x inférieur à moins 1,5 واش هو? تروحوا les théorèmes اللي حفظتوهم. Donc P de x inférieur à moins 1,5. Donc P de x inférieur à moins 1,5 هي le 1, ok, moins P de x inférieur à 1,5. Ok. Donc هنا تقدروا تعوضوا x inférieur à moins a. واش يساوي x inférieur à moins a؟ يساوي P de يساوي واحد ناقص P de x inférieur à 1, a هنايا inférieur à a, donc يساوي P de x supérieur à a إذا حبيتو. Donc voilà, donc P de x inférieur à 1,5, inférieur à moins 1,5 égale à 1 moins la probabilité que x soit inférieur à 1,5. واش هو؟ C'est 1 moins pi de 1,5, n'est-ce pas؟ Le pi de 1,5 حنا قريناه من la table تاعنا يساوي 0,9332. Donc نديرو 1 moins هاد العدد نلقاو la probabilité que x soit inférieur à moins 1,5. شفتوا les étapes اللي نديروهم؟ Donc ماشي قال لك يدير لك P de x inférieur à moins a انت تروح تحوس في la table ما على باليش كيفاش. Non, لازم دير هاد les étapes هادوما ب les théorèmes اللي حفظتهم، ب les théorèmes اللي تقدر تستنتجهم بلا ما تحفظهم، بالمنحنى اللي فهمتو. Donc ومن بعد انت تروح باه تحوس على هاد القيمه في la table. لازم تحوس على قيمه موجبه toujours، ما نقدروش نلقاو قيمه سالبه. كيما لك هنا قيمه سالبه، روح حوس في la table على القيمه تاعها الموجبه parce que على بالك plus tard كي تدير الحسابات تاعك راح تحتاجها. Ok, هذه هي. Un autre exemple, نديرو un autre exemple. Donc P de x soit supérieur à 1,5 واش يساوي؟ C'est 1 moins P de x inférieur à 1,5. Ok. Donc P de x supérieur à 1,5 واش قلنا؟ P de x supérieur à a هو P de x، هو P de x ولا هو P de x inférieur à moins a، ياك؟ C'est la même chose que هذا. نتوما تقدروا ديروا directement P de x supérieur à 1,5 égale à P de x inférieur à moins 1,5 qui est égal à 0,0668. Donc كحل نهائي. دوكا نروحو P de x supérieur à moins 1,5, supérieur à moins 1,5. Donc واش يساوي هاد العدد هدايا؟ Donc c'est 1، هو واحد ناقص la probabilité que x inférieur à 1 moins 5. Donc le P de x supérieur à moins 1,5 هو 1 moins P de x inférieur à moins 1,5. علاه؟ كي نروحو للمنحنى تاعنا شوفوا P de x كي يكون supérieur à moins 1,5 ولا à moins a, supérieur à moins a واش معناتها؟ معناتها هذا هو le supérieur à moins a. Ok, donc نديرو c'est 1 moins P de x inférieur à moins a. Donc هو هذا كامل ناقص هذا، واش يبقى؟ يبقى لنا هذا. Donc هذا كامل هو le P de x supérieur à moins 1,5. Donc, P de x supérieur à moins 1,5 égale à 1 moins P de x inférieur à moins 1,5. Ok. Donc, c'est pour ça قلت لكم لازم المنحنى يكون دائما قدامكم باه تعرفوا كيفاش تستخرجوا ولا كيفاش تستخدموا les théorèmes تاعكم، ومن بعد الحساب يجي وحده. Donc 1 moins هاد le P de x moins 1,5 هذا inférieur à moins 1,5, ok, c'est P de x inférieur à moins a. واش يساوي؟ ياك هو le 1 moins la probabilité que x soit inférieur à a. Donc voilà, حولناه ومن بعد 1 moins 1 بعد النشر وحسبنا ولقينا ب la table que pi de 1,5 يساوي 0,9332. لقيت un exercice في الانترنت حبيت نديرو لكم. Donc قال لك اذا كان. شوفوا هاد la loi، هذا على la loi normale. في la loi normale toujours واش نديرو؟ نديرو x suit une loi normale، نديرو x، نديرو لو une flèche، نديرو N, la loi normale، بين قوسين. Le premier paramètre, c'est la moyenne. ديروا la moyenne شحال تساوي. Le deuxième paramètre, c'est l'écart type. L'écart type شحال يساوي. Soit يمدوه لنا، soit حنا اللي نلقاو l'essentiel. كي يمدوه لنا هكذا اللي نديرو. Calculer la proba dont P de x inférieur à 100. Donc نديرو P de x كي يكون عندنا P de x inférieur à A في la loi normale، وين يكون عندنا la moyenne عندها la valeur تاعها و l'écart type عنده la valeur تاعو، ماشي في sont très réduites, m égale à 0. Donc هنا, attendez, je vais vous montrer la différence. L'écart type égal à 1. شوفوا هنا في la loi normale ولا في la loi centrée réduite, l'essentiel, la même chose. P de x inférieur à A égale à la P de x inférieur à A moins la moyenne sur l'écart type. Ok. Donc هنا c'est إذا كان عندنا une centrée réduite، تما m هي 0، نديرو هنا 0، l'écart type هو 1، donc يساوي P de x inférieur à A. Ok. Mais كي يكون عندنا une valeur ل m et une valeur de l'écart type يتبدل. Donc هنا la P de x inférieure à 100. Ok. هي P de x inférieur à 120, enfin à 100, pardon, moins 120 sur 20. هي P de x inférieur à 100 اللي هي le A تاعنا، القيمة تاعنا، ناقص 120 اللي هي la moyenne تاعنا، على le 20 اللي هو l'écart type تاعنا. Donc راح نلقاو 100 ناقص 120 على 20، نلقاوه c'est P de x inférieur à moins 1، نلقاوه يساوي moins 1. Donc P de x inférieur à moins 1. Donc هاد le P de x inférieur à moins 1، نروحو les théorèmes تاعنا. واش قلنا؟ P de x inférieur à moins A هو 1 moins P de x inférieur à A. Donc هو P de x هو 1 moins P de x inférieur à 1. 1 moins P de 1. P de 1 نقراوه من la table تاعنا، وريت لكم كيفاش نقراوه. Donc راح نلقاوه 1 moins P de 1. Donc le P de 1 نقراوه من la table تاعنا. Donc 1 moins نلقاو القيمة تاعنا. Donc c'est 1 moins 0,84 13 ولا 8413 اللي هو 0 1587. نجيبو un autre exemple. Calculer la probabilité que 1 soit supérieur à 40. Donc هنا مع دائما نفس المعطيات اللي هو donc x suit une loi normale avec une moyenne de 120 et un écart type de 20. Donc هنايا واش نديرو؟ نجبدو هاد le 120 هذا، donc le 140 moins 120 sur 20, donc راح نلقاوها 1. Ok. Donc P de x soit supérieur à 1. ومن بعد هاد P de x soit supérieur à 1 égale à 1 ناقص P de x ناقص inférieur à 1. هذا على حساب les théorèmes تاعنا وعلى حساب المنحنى تاني اللي كان عندنا. Le 1 moins P de 1, donc P de 1 نقراوه من la table اللي هو راح نلقاو la valeur تاعو تساوي 0.8413. بعد نديرو 1 moins هاد la valeur، نلقاو نفس القيمه. دوكا normalement كي نقدروا كي نلحقوا لهنا P de x supérieur à 1، نقولوا انه P de x supérieur à 1 égale à P de x inférieur à moins 1، ونديرو directement le résultat تاعنا. Maintenant, إذا مدالكم un P de x qui est entre هاد le 100 هذا et 140, c'est simple, hein. ياك قلنا P de x entre A et B واش هو؟ هو P de x inférieur à B moins P de x inférieur à A. Donc P de x inférieur à B نقدروا نحسبوه وحده، P de x inférieur à A نحسبوه وحده. هنا P de x inférieur à B نقدروا نحسبوه، mais juste que هنا كان عندنا un P de x qui est supérieur à B, la probabilité que x supérieur à 140، وهنا la probabilité que x inférieur à 140. Donc واش هي العلاقة بين هادوما الزوج هادوما؟ نقدروا نقولوا انه P de x inférieur à 140 هو 1 moins P de x supérieur à 140، باه برك نلقاو le P de x supérieur à 140 على حساب les théorèmes تاعنا. Un P de x inférieur à a هو 1 moins P de x supérieur à a. OK, même بالمنحنى نلقاو moins P de x inférieur à 100. علاه خليناها كيما هاك؟ خاطش عندنا القيمه تاعو هنا كي حسبنا P de x donc inférieur à 100. OK, ونروحو نعوضو بالقيم اللي لقيناهم وراح نلقاو النتيجه تاعنا هنا. J'espère فهمتوا donc les étapes تاع الحل تاع هاد l'exercice هادو ولا نشاط برك تجريبي اللي درناه على le cours. Donc هذا ما كان pour la loi normale. Alors دوكا نروحو ننتقلوا le test الاول اللي راح نديروه، اللي هو le test de khi-deux. Le test de khi-deux، هاد le test de khi-deux هذا واش هو؟ Donc d'abord, toutes les variables, tout type de variable, tout type de variable. واش معناتها؟ كامل les variables اللي عندنا، quantitatives, qualitatives, que ce soit quantitative continue, discrète, qualitative normale ou qualitative ordinale ولا nominale، نديرو le test de khi-deux يتدار عليهم، sauf que كاين des types de test de khi-deux. دوكا واش هو le principe، مبدا تاع le test de khi-deux؟ Le principe تاعو, il compare les effectifs des classes de distribution. هو واحد ال test اللي يقارن لنا، يدير مقارنه على les effectifs ولا les paramètres ولا les variations تاع les classes de distribution. عندنا une classe هنا، une classe هنا، نقولوا هاد la classe هاديه عندها، donc نديرو زوج اقسام تاع تلاميذ، OK، نفس المستوى، enfin نفس المستوى الدراسي، مثلا سنة رابعة، سنة رابعة. نقولوا هاد معدل القسم هذا 10.90، معدل القسم الاخر 12.5 ولا ما على باليش. L'essentiel هذا 12.5، هذا 10.90. Le test de khi-deux, il nous compare ces effectifs هادوما. هو اللي يسمح لنا نديرو la comparaison, la vraie comparaison, parce que des fois la probabilité que القسم هذا يكون عنده une valeur في la réalité اللي تشبه la valeur اللي لقيناها تكون ضعيفه بزاف ولا تكون كبيره. L'essentiel كاين des paramètres اللي نتبعوهم، و le test de khi-deux, l'essentiel, le principe تاعو, c'est la comparaison des effectifs des classes de distribution. واش هو le test de khi-deux de conformité؟ Alors, le test de khi-deux de conformité. Donc, le test de khi-deux de conformité واش هو؟ هو واحد le test اللي يديرنا مقارنة بين une population، واحد المجموعة اللي نعرفوا la distribution تاعها. مثلا نقولوا la distribution، نهزو un paramètre، نقولوا la moyenne. مثلا عندنا deux populations, OK، يكون عندنا deux populations ولا قسمين، ولا هاد la classe هاديه، classe 1 هاديه عندها donc une moyenne qui est égale à 5. قولوا هادي la moyenne تاعها مجهوله، soi-disant qu'elle est مجهوله، mais على بالنا بلي عندها une moyenne، نقولوا à peu près، ما على باليش لي une moyenne. حنا كي نشوفوا المعطيات نقدروا نقولوا la moyenne تاعها égale la moyenne تاع هذه، mais ما راناش متيقنين بهذا ال résultat، خاطش ما نعرفوش في la pratique ولا في la réalité est-ce que هاد la moyenne vraiment elle égale à cette moyenne هذه. Donc هاد la population هادية كي نهزوها un échantillon، وكي نهزو un échantillon منا، هاد l'échantillon تاع la population 1 نعرفوا la moyenne تاعو، نعرفوا la population تاعو، donc نعرفوا كلش les paramètres تاع la population وين جاي. بصح هاد l'échantillon هذا ما راناش عارفين est-ce que la population وين جاي، منين جاي، هي la même population que هادي، خاطش ما على بالناش est-ce que les paramètres sont les mêmes. Donc le test de khi-deux de conformité, il va nous confirmer est-ce que ولا il nous affirme l'hypothèse. qui dit que l'échantillon هذا il provient de cette population ou non. Donc هنا في le test de khi-deux, في tout type de test de khi-deux, كاين واحد الحاجه اللي يسموها hypothèse ولا الفرضيه. نديرو فرضيه. L'hypothèse اللي نديروها هي فرضيتين، يا اما نعم يا اما لا. نعم او لا على واش؟ نعم، l'échantillon تاعنا ولا ياتي من نفس la population اللي نعرفو les distributions تاعو. لا، mais l'échantillon est indépendant، مستقل تماما على la population اللي نعرفوها في la théorie. شوفوا كي نديرو H0، H0 نقولوا دائما c'est dépendant, c'est identique, oui. هذه هي H0، هذه هي l'hypothèse nulle، نقولوا عليها l'hypothèse nulle، منعدمه، hypothèse nulle. L'hypothèse 1 ولا la première hypothèse ولا H1، نسموها H1، هنا نقولوا non، نقولوا indépendant، نقولوا différent. هادوما les termes اللي نستخدموهم. لا هنا donc اذا جينا لهاد l'exemple هدايا، حبينا نعرفوا est-ce que l'échantillon observé, est-ce que l'échantillon اللي رانا نشوفو فيه، est-ce que يجي من la population وين les distributions تاعها معروفين. H0, l'hypothèse nulle، وين نقولوا oui, dépendant. Dépendant زعما معناتها يتعلق، OK، غير مستقل. Donc l'échantillon observé provient de la même ولا identique, de la même population dont on connaît la distribution théorique. Donc هنا احنا رانا نديرو une hypothèse qui est affirmative، ولا هاد l'hypothèse هادية donc تقول انه هاد l'échantillon هذا جاي من هاد la population اللي في la théorie نعرفوا les paramètres تاعهم. J'espère que فهمتوا le principe un petit peu. انا دوكا كل واحد كيفاش يقول يقدر يدير. تقولوا انه l'échantillon observé dépend de la population dont on connaît la distribution théorique, OK, ولا les paramètres ولا les distributions de l'échantillon observé sont identiques aux paramètres de la population donc de distribution connue. Ok. La H1, l'hypothèse 1, واش هذه واش حكايتها؟ L'hypothèse 1 قلت لكم soit تقولوا différente, soit تقولوا non identique, pas le même, non indépendant. تقولوا indépendant. هنا la distribution observée est différente de la distribution théorique. Elles n'appartiennent pas à la même population. ولا l'échantillon est indépendant de la population d'une distribution théorique connue. Ok. Donc, هذا هو le principe تاع le test de khi-deux de conformité, même les tests de khi-deux d'indépendance كامل راح نلقاو هاد les hypothèses يتعاودوا معنا.